Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour zot tout. Nou lé sur Kanal Austral, hein, bien entendu, sur Piment TV osi. Ébin, sé de koutim sa, in foi par moi, in foi tou lé promié mardi du moi ou dézièm mardi du moi. Dézièm mardi du moi, zénéralman sé le promié. La, la tronpé, la, zordi sé dézièm mardi du moi. Nou sa fé in ti tour au phare de Sainte-Suzanne, dans l'enceinte même du phare de Sainte-Suzanne. É laba, nou sava dékouv in ti pé kékshoz ke zot i koné, puiske sé Bernard Sidabarom ki lé laba, hein, tou lé moi, é li sa fé la kuizine pou bann marmay. Li sa aprann bann marmay koman i fé la kuizine kréol, hein. Bernard Gou Kréol, zot i koné, hein. Tout bann marmay la té vé absoliman ke Bernard i rofé azot in kou son kari bishik pov. Oui, bishik pov, sa néna dé zèf avèk sardine dedan, hein. Klasik sa, tout kréol i koné sa mintnan, hein. É mèm sa, in vié kréol lontan té fine oublié la, gras a Kanal Austral é gras a Bernard osi, Gou Kréol, hein, la pu remémor azot in ti pé se ti gou ke zot lavé dan tan lontan, se ti gou de bishik, ke kan lavé poin bishik, lavé omoin se bishik mantèr, se bishik pov, la bishik pou lé pov, hein. Bin, mi pé asir azot ke mintnan, avèk le pri du bishik ki arèt pa d'ogmanté, 80, 85, 90 euro le kilo, ébin, i vo mié nou manz nout bishik pov, hein, nou retourn konm dan tan lontan. Dan tan lontan, lavé bishik tèlman lavé, té mèt sèk si la tol. Mintnan, bishik la pa le tan mèt sèk, hein, la poin ditou, é kan néna, lé trè, trè, trè shèr. An tou ka, zordi, la, nou sava tout suit, la, le phare, la, le phare lé zis atèr la. É sé le phare de Sainte-Suzanne, hein, au pied de ce grand monument historique là. É la marké son épok, kan lé navir té pas ankor au bor de la mèr isi. É donk, sa, sété pou protézé de tout sé kap ke lavé dan lo. É pi apré osi pou ékléré sé navir la, pou dir ke la kot lété la, hein. Bon, mi sa rozoinn Bernard tout suit, hein, é pi apré nou rotrouv laba. Lé bon ? Ok, alé, tout suit. La, nou la fé in ti manzé bann marmay Sin-Bernard. Marmay Sin-Bernard ? Ouais, lékol Sin-Bernard Montagne. Hein. Nou la aprann azot in ti bishik pov, in brinzèl griyé, in brinzèl boukané. In brinzèl boukané ? Osi. Oubien in boukané brinzèl ? In boukané brinzèl. Hein, mont amoin in ti kou, mi ariv an rotar. Ah bin, évi, mi mont in ti kou laba, s'il te plaît. Ah bon, la fine kui laba ? Ah non, alé, mont. Hein ? Yo ! Alé, alor. Bin, alé, bon, alor. Apré, nou la fé in, parske i fo touzour in pé légim. Hein, é sa, sé koi ? Nou la fé in ti pé légim. Shoushou, karot, korzèt. Hein, hein. Épi nou la, sa mèm, sa sé lafèr, atann kui. Atann kui sa. Bin, atann kui, atann. Brinzèl. Ouais. É la, nou sa fé in rougay brinzèl si griyé. Ah, ou la fé griyé karéman si la brèz konmsa, alor ? Bin, konmsa, karéman si la brèz, hein. Ah. Fo zamé mèt dan papié aluminium parske lé pa bon pou la santé, hein. Hein, hein. Bin oui, l'aluminium, pa bon. Bin. Bin. Hein. Bin, lé bon, donk, sa fine bien avansé, alor. Ah oui. É le bishik pov la fini ? Lé déor. É madam la, monte, madam Bernard. Hein ? Alon gard in ti kou le bishik pov, alor. Hein ? É, zot i koné bishik pov ? Oui. Hein. Kisa la fé bishik pov ? Nou. Zot la fé, zot i gingn fé bishik pov ? Oui. Alor, sé koi bishik pov ? Bin, an fèt, sé 10 boit de sardine, 10, non, sé 10 boit de sardine, 10 zèf, 15 tomat, zoignon, lay, in lay, in zinzanm, Du safran, du poivre et de l'huile. L'huile, du sel, poivre. Du thym, du sel, poivre. Et du thym. Ah bon, tout sa alor ? Oui. Zot la retenu tout sa ? Oui. Ah bon, la, zot la pri dé not ? Oui. Non. Zot la pa pri dé not ? Ki la pa pri dé not ? Si. Si. Non. Zot la pa pri dé not ? J'ai retenu dans la tête. Ah bon, bah, dans la tête, c'est bon alors, hein ? Bon, mi sa voir in ti kou sé koi alor ? Oui. Lé bon ? Oui. Ok alor, hein ? Oui. Zot i vien avèk moin ? Oui. Hein ? Alon. Alon, alon, ousa i lé ? Hein ? Ah, moin, mi sa voir Edwige, moin, laba. Hein ? Edwige, ousa i lé ? La fini ? Bah. Ah, mont in ti kou la. Ah non, c'est pas là. Sa, sé pa la. Sa. Ah, sé sa, le bishik pov. Le pov bishik la. Le pov bishik, hein ? Le pov bishik. É sa, sé koi sa ? Sa, sé in poulé frit. In poulé frit, alor. Dakor, alor. É, momon, i fine ariv manzé la ? Pankor ariv manzé ? Non. Bon, alor, ou vé filmé in kou ? Mé di in afèr, hein ? É la, kisa ou vé sorti la ? Bon, la, nou néna le direktèr de lékol Saint-Bernard. Hein ? Ah, é, monsieur Warren. Ou la laba Saint-Bernard, isi ? Oui, ben, isi, mé lé loin, Saint-Bernard. Ou la ni avèk in ti bidon sou le kou ? Non ? Non, pa, trankilman. In ti bidon sou le kou ? Ah, ouais, ouais, hein. Mé la shanj in kou d'èr. Ouais. Isi, lèr lé pa mové, lé tré bon. Ouais, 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 ouais. É i ariv souvan fé dé sorti konmsa avèk lé zanfan ? Ouais, lé bien osi parske momon i voi ot shoz. Ah. La, la aprann bonpé fé la kuizine. Ah, hein. É inportan, bann momon i aprann in pé a kuiziné konmsa. Ben, koman la di, si in zour i fé marié, i fo k'èl i fé la kuizine dan la kaz. Hein ? Hein ? I fé in zavoka. Ben, ah, in zavoka. Donk i prépar sa, ton mariaz, alor. Déza, la. Hein, i komans bonèr. Mé bon, alor, ok. Hein ? Bon, ben, Bernard, la fini tout sa, la, non ? Ben, néna ankor dé troi ti trik de fé laba, dan 10 minit, sera bon. Dan 10 minit, sera bon ? Ben. Hein, ben, bon, alor. Ok, alor. É Kanal Austral, bienvenue, hein. Mèrsi. Ou koné in ti pé le boukané ? Le boukané brinzèl. Boukané brinzèl. Mé ou fé in bon kou. La, konmsa, konbien bann marmay la ? Ben. Hein ? Zordi, ma fé boukané brinzèl. Ouais. Ma fé in, in dog légim. Dé légim pou lé zanfan. Hein. In bishik pov. Hein. In poulé frit. Ouais. É ben, in ti brinzèl griyé. La, sé in ti brinzèl griyé. Sa fé in ti rougay avèk sa. Ben, non, néna lé mésyé, non. Hein ? Lé adilt va manzé, non, mé non, pa fini. Ouais, parske la, la piman, la. Sa va fé bien. Sa va fé bien. Mé la, mi pran ladan. Sa, é ou vien kraz lo piman, ouais, lo sèl, tout. É mon boush i fé dolo konm i voi sa. Ah ouais, koné, oui, sa. É, in ti morso d'pin avèk sa, sa doi èt bon. Non, pa pansé. Pa pansé. Mé la, manz avèk diri talèr. Ouais. Hein ? Lé bon, la. É, an fèt, la zourné i pas bien, hein. Ouais. Donk, mé pourtan, moin, nou resoi in ti pé de moun étranzé. Anfin, étranzé, La Rényon mèm, hein. Ouais. Sur la montagn. Donk, sa i shanz in ti pé. Shanz in ti pé. Ouais. Ouais. Voilà. Bon, alor. Bonjour, Jimmy. Bonjour, Jean-Claude, koman i lé ? Jimmy Caz. Hein, ou bien ? Sa va ? Hein. Santé osi, i vien dan manifestasion, Bernard, non ? Oui, ben, Bernard, té sa lo gou kréol, sa. An plis, i fé sa si fé d'boi, té la, mi vien noir, la. Hein. Koman la apèl sa, li ? Bishik pov ? Bishik pov. Ah, sa, lé ékselan. Sa, sé bishik pov, oubien bishik mantèr ? An fin d'kont, lo non i di bishik pov, mé li lé mantèr kan mèm, li lé mantèr, parske andan la, néna sardine, néna dé zèf. Ah, lé ékselan, ékselan. É vi lo pri, konbien i kout, bishik konm la, alor, nou la vi la, 85 éro kilo, 85 éro kilo. In kaviar. Ouais, in kaviar. Mé vo mié manz bishik pov, alor. Ah, vo mié manz sa, lé ékselan. Lé ékselan, ékselan, ékselan. Lo gou kréol avèk Bernard, lé konmsa, marmay. Lé bon, la. Ah, si zot la bezoin, la, apèl ali. É Jimmy, out aktialité, sé koi, la, aktièlman, la ? Ben la, an fin d'ané, la, lé prévu tourn dé klip pou relansé pou la fin d'ané épi démar lané 2017. Avèk in bon ti klip dési. É an plis, mi sa di aou, sé Kanal Austral, sa, hein. Bien sûr, hein. Hein ? Piment TV osi. Piment TV, Kanal Austral, sé pa stati, sa, hein. Donk, la poin problèm. É mi kont si zot tout. Jimmy Caz, toujour prézan. Lé bon, alor. Ok. É sa, piknik, ou yèm bien, ou, sa ? Ah, mi ador sa, té. Bann zafèr konmsa, bann marmay, la. Ma, sa, sé lo top 50, sa. Lé bon, alor. Lé bon. É football osi, ou yèm bien ? Ah, mèt balon dan filé, marmay. Ah, mi di azot. Lé bon, Jimmy, nou retrouv, alor. Ok, nou retrouv, Jean-Claude. Mèrsi bien. À bientôt. Allez. Lé bon, fini, kari brinzèl. Kari brinzèl fini. Brinzèl, boukané brinzèl, hein. Ouais. Lé bon, ben. Apré, nou néna in ti bishik pov. Sa, bishik pov, nou la vi talèr. É apré, ladan, poulé. Poulé. Poulé frit. Océan. Le Zot, regard zot ti fi dé zot. Zot la fin ? Oui. Kosa sa manzé zordi ? Alé, sa manz poulé, kari brinzèl, kari poulé, bishik pov, kari brinzèl boukané, Poulet frites. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Hein ? Ah, osi ? Ah oui. Hein, la fin ? Oui. Hein ? Parce que la cantine est bon, on a mangé la cantine là-bas ? Non, pas trop, pas trop. Non, pas du tout, pas du tout. Mais comment ça se fait, pas du tout ? C'est pas bon. Un peu, mais pas beaucoup. Ah, un peu quand même. Un peu. Un peu quand même, parce que Il dépend. On donne quoi à la cantine de l'école ? Kari, voilà. La purée avec du cordon bleu. Avec pâte au bœuf. Ah, purée cordon bleu, alors. Ah, oui. Purée bœuf. Ah bon, purée de bœuf ? Lé nul, i donn pa lé frit. Hein ? I donn pa lé frit. I donn pa lé frit ? Si, i donn pa lé frit. Si, la fine donn bann gro frit. Sosis avec du riz. I donn sosis avec du riz ? Ah, bon, dakor, alor, ok. Hein ? Ouais. Bon. Wow. À tout à l'heure, alors. À tout à l'heure. Lé kan mèm bien a fèr, donk pran zot tan manzé, é sirtou, pou manzé, pran lo tan. Sé bon ? Oui. É mi vé pa i fé bonpé dézord kan i manz, hein ? Oui. In ti pé, in ti pé. Sé bon ? Ok, bin, bon apéti, lé zanfan. Mé la, mé la, mé la, mé la. Alé, é dèrièr. É apré, talèr, zot i rakont amoin tout, hein. Boukané brinzèl, i di. Na dé i manz pa boukané brinzèl. Bon, sak i manz pa pork, i di. Sak i manz pa pork, sé toi. Sé bon ? Néna du poulé frit. Inkièt pa. La bisik pov, ou manz bisik pov. Mé bon. Sho, bin, atansion, fé sa, lé sho, atansion, mèt pa tro la min isi. Ouais, lé sho, ah bon, sé pa sho. Bien, bien, Jacques, mèt la min désou. Pa bokou, vréman pa bokou. Voilà. Sé in frui é légim. Alé. Légim. Konmsa. Parce que... Zot la fine manzé avan vnir. Voilà. Alé, alé, donn pa in boukané. Bin, sa bann marmay i manz bien sa, non ? Ah oui. Ah oui, ah, i manz bien, non ? Hein ? Sa va konmsa ? Bin, koman in ti pé konmsa ? Ah, bin, la, manz gato, manz gato, la, manz gato é tout, hein ? Sé sa, hein ? Nou manz gato. Ah, ou la fin ? La fin ? Ah bon, alor, kosa manzé la, alor ? Alor, pa manz gato, non ? In ti morso, sé bon. Si. Hein. Ah, osi la fin. Hein ? Bon, kashèt. Tu as eu, hein ? Eh, sa, sé in asièt, sa, bien in évantay. Pou fé du van. In évantay. Voilà, in évantay pou fé du van. Voilà. Sé in asièt an dé. Ouais, kan sé vid, sé in évantay, kan sé plin, sé pou manzé. In asièt, in évantay. Ah, bin voilà. Bravo. Koman i lé la ? Ok, oui, la arivé, la, nou bat in ti karé, ouais, Bernard la fé manzé pou banna zordi la. Ouais. Sa mèm, li di, ma pas in tour, apré, la, i fo bouz in kou par laba koté Gaby talèr. Bin, lé bon, alor. Bin, i fé plézir. Lé bienvenu, hein. Eh bin, lé bienvenu, mon frèr. Jean-Claude la di amoin pa, mi di, mi vien oir, de tout fason, Bernard, sa pa fout amoin déor. Non, jamais. Lé inposib. Jamais. Les amis restent toujours les amis. Voilà, mèm loin, sé dé zami. Toujours des amis. Ah, bin, lé super. Bin, lé bon, alor, ok. Rakont in ti big up pou La Rényon, pou tout demoun. Eh, konm di La Rényon la, sé tout demoun, hein. Ouais. Parske kan i trouv amoin, mi fé pa pou lo sid, mi fé pa pou lès, non. Agrandi in pé, fé osi pou loséan Indien, parske in tir regroupé, banna, bin, sé in tir regroupé pou loséan Indien. Sirtou bann demoun Tanpon, laba, mi koné bien, mi èm azot bien, zot i koné amoin, zot, in gro big up pou zot. Ok ? Lé bon, alor. Mi an profit, mi di in ti bonzour a mon kouzin Gabriel Tanpon. Ah. É a mon kouzine Patricia. É sé bann zanfan, Jérémie, tout. É kosa zot i fé la konmsa ? La pran la tab ? É ou manz boukané brinzèl ou alor ? Ah oui, pourquoi ? Non, mé parske mi kalkil sa manz bishik pov, moin. Alors ? Hein, akoz mèt la konmsa ? Non, rien, non. Eh, ta foto, foto la. Koz. Alor, bezoin koz avèk moin ? Té vé dir amoin in afèr ? Hein ? Sété bon ? Oui. Hein. É t'as mangé quoi ? Du légume. Oui. Oui, les mouches. Hein. Bishik pov. Oui. Hein, sardine. Oui. Sé bon alor ? Oui. Dakor. Ou la gingn in tab pou manzé, ou ? Ouais. Ah, akoz ou la gingn in tab pou manzé, zot la pa gingné ? Parske ou pa ti rod in tab. Hein ? Sa nou va tout banna ? Eh ben, dopi kan i manz asiz konmsa ? I manz andan. Ah, ben voilà. Voilà, voilà, sé mié. Hein ? Eh, lui, c'est le comique de la classe ? Kisa ? Ah, ou mèm ? Oui, non, non, c'est David. Ah, c'est David le comique de la classe, alors ? David Gastrin. Ah bon, alors. Avèk David. Ah, na dé David, na plizièr David. Alors, koman té le repa ? Délicieux. Délicieux ? Oui. Mé oua, regard koman ou trap ali dan la min, mèm la, konmsa, ou manz ali la. Hein ? C'est lui, c'est lui le comique de la classe. C'est le comique de la classe ? Non. Fais-moi un petit peu le comique. Koman ou fé le comique ? Sa s'apprend à l'école, ça ? Oui. C'est le comique. Et un jour, tu voudrais faire un métier ? Non. Non ? Ah bon, alors ? Bon, ben, tant pis, alors. Comment t'as fait ? Eh, tu manges bishik por ? Oui, c'est bon, ça. C'est bon, ça ? Oui, avec les œufs. Ah, et d'habitude, tu manges des sardines, toi, chez toi ? Oui. Hein. Alors, les filles, vous êtes en groupe, alors ? Oui. Hein. C'est bon ? Oui. Hein, tout le monde a dit c'est bon, hein ? Personne n'a pas dit c'est pas bon. Personne n'a dit c'est pas bon. Hein ? T'as mangé bishik por ? Et alors, comment tu trouves ? C'est délicieux. C'est délicieux, bishik por ? Oui. Ah bon, d'accord, alors. Ok. Les assiettes, c'est pas pratique, hein ? Voilà, ouais. Ce qui est important, ce qu'il y a dans l'assiette. Tu vas te poser ton assiette par terre, c'est plus important, ça. C'est mieux. Monsieur Waro, alors, kosa ou la pansé la journé ? Ah, c'était une très belle journée. Et vous, enfants, vous avez appris des choses aujourd'hui ? Oui ! Eh, dites-moi le premier cari qu'on a mangé. Cari. Toi. Ouais. Bishik kari, bishik, bishik. Bishik pov. Ah, bishik pov, après. Kari obèrzine. Kari obèrzine, avec quoi ? Non, boukané obèrzine. Ouais. Eh, poulet ? Oui. Oui. Et c'est quoi le bishik pov ? C'est de la sardine, des œufs et de la viande. Ouais. Dis merci. Attends. Sa fé toto bi, sa ma fé mal. D'accord. Ah, maman, maman, maman. Alors, au niveau de l'apprentissage, de voir comment on cuisine, surtout les recettes longtemps, ouais, ça, c'est une bonne chose pour les enfants, je pense, non ? Oui. Donc, dommage qu'on peut pas faire ça tout le temps, même dans les cantines, non ? Oui. C'est mieux que les nuggets ? Oui. Ah, voilà. Donc, à la maison, là, di à maman, ah non, cuisine créole, lé très simple, lé pas trop cher, ti boit sardine. Hein ? Ok ? Donc, on dit merci, monsieur Bernard. Merci, monsieur Bernard. Allez, bonne route, bonne continuation. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.